маған ренжіп қалғаннан кейін. Кім? Мынау. Көлігімен ұрысып жүрсің бе? Жоқ. Сатайын деп жатырмын. Неге маған айтпағансың? Кеше ғана шештім. Бақтыбайға мен келісіп бе. Неге сатасың? Жақсы көлік қой. Саған дәрі аламыз. Сонда маған дәрі алу үшін ғана сатайын деп жатсың ба? Әсер етпей қалсашы. Әсер етпесе тағы сатып аламыз. Аман болса қақшы табылар. Мен үшін сен және болашақ балаларым ақшыдан маңыздырақ. Рахмет маған емес, мен көлік айту керек. Мен қазір. Дайынсың ба? Иә.